Señoras y señores, las llamadas son permanentes. El arraigo, el cariño del público definitivamente es impresionante. Toda la fuerza moral de aliento ahí está, interactuando con el público. Amigo de Chota, Bambamarca, Cutervo, para la gente de Jaén, saludos, muchas gracias por la deferencia. Tenemos mucha preferencia donde llegamos. En los pueblitos más aledaños, ahí está la señal demoledora, la señal arrolladora. Ay, ay, ay. En la Universidad de la Vida se aprende día a día. Por favor, ya te adelanté, Jaimito, ya te adelanté. Aquí está Alicia Delgado. Dime, dime, corazoncito. Si yo lo puedo querer, no me engañes, corazón, más ya no quiero sufrir. No me engañes, corazón, más ya no quiero llorar. Él no me supo amar como lo amaba yo. 6 de la mañana y 41. Buenos días, Cajamarca. Es nuestro feliz amanecer en Turbo Mix FM. 6 de la mañana y 41. No fue por cobardía, fue por un sentimiento profundo y sincero. 6 de la mañana y 42 minutos. Porque te quiero, tú vivirás en el jardín de mi corazón. Yo la aprendí. Dulces besitos me diste tú, tiernas caricias te di, mi amor, son cositas del amor, con mi amorcito yo lo aprendí. La respuesta del fin de semana, Turbo Mix FM 92.5, la super sabrosona. Para la provincia de Guari, Vizcarra, Lorenzo Jaimes. Aníbal Quiñones. Los amigos de Chavín, San Marcos, Guaituna, Raguapamba. Y llegamos a Cuyuchaca, la tierra de Avencia Mesa. Chinchimbata, para la gente de la Liso, nuestros amigos de Baños del Inca. Ronald Saldaña, gran efectivo de la Policía Nacional del Perú, está en casita. Para sus reinas, ahí está su esposa y sus queridas hijitas. Un saludo para ti, mi amigo Ronald Saldaña. Son ya las 6 de la mañana, 44 minutos. Parte final del programa. Nos vamos despidiendo. 7 en punto de la mañana. Se viene Fantasmita Winnie. Y aquí está. Amiga. ¿Para qué lloras? ¿Para qué sufres? 6 de la mañana, 45 minutos. Ajá. ¡Que nació en el hermoso Mario Ordaz.
la familia Portal, la familia Bogatía. Urbanización Los Docentes. En todo lugar, en todo barrio, Turbo Mix FM. Siempre primera. Y ahora, canta Gloria, canta. Amiga mía, mi compañera, ¿por qué tienes que sufrir? Amiga mía, mi compañera, ¿por qué tienes que sufrir? Porque acabas pues tu vida en un vaso de licor. Si eres soltera sin compromiso, tienes mucho para gozar. Porque acabas pues tu vida en un vaso de licor. Si eres soltera sin compromiso, tienes mucho para gozar. Nuestra música, nuestros artistas en Turbo Mix FM. ¡Feliz amanecer! Tanto, porque lo quiero. No puedo vivir sin sus besos, sin sus caricias. ¡Feliz amanecer! Turbo Mix FM. 6 de la mañana y 46. A ese hombre a quien tú quieres, ese hombre tiene su hogar. A ese hombre a quien tú quieres, ese hombre tiene su hogar. Tiene su esposa, tiene sus hijos, tiene por qué ha de luchar. En vano es que pierdes tu tiempo, porque nunca será para ti. Tiene su esposa, tiene sus hijos, tiene por qué ha de luchar. En vano es que pierdes tu tiempo, porque nunca será para ti. Fin de semana. Basta de llanto y sufrimiento, vuelve a soñar, vuelve a vivir. Salud amiga, brindemos ya por ese amor que ya se va. Basta de llanto y sufrimiento, vuelve a soñar, vuelve a vivir. Salud amiga, brindemos ya por ese amor que ya se va. El programa de la peruanidad. ¡Feliz amanecer en Turbo Mix FM! ¡Qué rico Turbo Domingo! Con Turbo Mix FM 92.5. La super sabrosona. Y como dice, vamos a bailar, vamos a gozar, vamos a bailar, vamos a gozar. Con Turbo Mix FM es otra cosa. Causita. Martín Limay, saludos. Los amigos del barrio Bellavista. Vamos, vamos. Movidito. ¡Ey, ey, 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 ey! ¡Eso! Llama y gana 367558 o al 367563. Responde. Yo escucho Radio Turbo Mix 92.5. 6 de la mañana y 48. ¡Y las palmas para Gloria! ¡Vamos, vamos! ¡Chicas! ¡Un grito! Ahí está, muy bien. Perfecto, perfecto. Son las 6 de la mañana, 49 minutos. 6 de la mañana, 49. Martín Limay para su amor. 6 de la mañana, 49 minutos. Recta final del programa. ¡Ya nos vamos! Rómulo Mesa Povis, el comunero.